The DC lero pokhala kuti ndila mulungu mundilole a Malawi ndikalemekeze mulungu chifukwa potisunga ndi moyo tonse, komanso mukandilole kuti ndikalankhule chilungamo powayimirira anthu ovutikawo, anthu osaukawo, amene ali ndi ziphinjo zoopsa, amene ali ndi nkhawa, amene amakhumbakhumba dziko lawo lili bwino, amene amakhumbakhumba akulankhula chakumtima koma mwina amalephera. Lero tilankhula nkhani zazikulu zitatu, ndipo mu nkhani zimenezi muli nkhani za Prophet Bushiri zimene anthu ambiri mwandiyimbira mafoni, kunditumizira mameseji, kundifunsa makamaka pamene Bushiri zamveka kuti tsopano khoti lamulamula kuti akayankhe milandu yake ku South Africa. Ndipo anthu ambiri nkhani imene akuyilankhula m'malo osiyanasiyana m'masamba anchezo, komanso ma activist ena ayilankhulanso nkhani imeneyi. Komabe anthu ambiri mwandiyimbira mafoni kuti kodi inu a DC maganizo anu ndi otani pa nkhani ya Prophet Shepherd Bushiri amene akufunidwa ndi dziko la ku South Africa. Ndafuna ndikusimikizireni a Malawi kunena kuti mafunso anu, nkhawa zanu zimene muli nazo, ine ngati president wa anthu osauka ndili wokonzeka lero kuti ndikaziyankhe. Koma mwina tisanapite ku nkhani imene ya Prophet Bushiri, mundilole kuti ndipite ku area 30 kumeneku ndi kulikulu la polisi, makamaka ndikalankhule ndi wamkulu wa polisi amene akutchedwa kuti Mai Yoram, amene wawa ndimafuna ndikupempheni kunena kuti polisi kumveka ni nkhani zonyasa kwambiri, ndipo a Malawi ambiri chikhulupiriro kwa polisi chayamba kuchoka pang'ono ndi pang'ono. Ndimati ndikupempheni mama wa uno mupite pandilande mukawalankhule aosi akundilande kuti azikhala ndi umunthu, makamaka akagwira anthu, chifukwa tu munthu amene ali mu sero ndiye kuti amakhala kuti ndi oganiziridwa, sikuti iyeyo ndi olakwa ayi. Pokapokapo khoti limupeze. Kundilande kusero kuli mwana wang'ono amene ali ndi chotupa m'mimba mwake, ndipo achipatala achita recommend kuti mwana ameneyi apite ku Queens akamupange operation. Nkhani ndiyonena kuti mwana wang'ono wa zaka 11 ngati sali 12 anagwidwa ku Chapima Heights ku chakumachedwa ku Chapima Heights. Tikamaenda kupita chakuchirimba uko, mwana ameneyo anagwidwa ataba laptop, ataba ndi katundu wina, ndipo atapita pa court. Mwana amene anamutumiza ku Vumbwe Reformatory Center chifukwa ndi mwana wang'ono. Koma akwavumbwe kuja atamuona mwana uja amene akuchitira struggle, anapita nayenso kuchipatala. Atapita naye kuchipatala anena kuti mwana amene ali ndi chotupa m'mimba, ndipo adapereka date yokuti mwana amene akampange operation. Ndiye ataona kuti kwa Vumbwe ndikutali, mwana uja anakamusungisa ku polisi ya Kundilande, kumene aosi yake kuzafika siku la lero pa 5 mwezi mwana uja akumukaniza kuti apite kuchipatala akampange operation. Uthenga umene ukuchokera pandilande pompo osakhalanso kwa anthu amba iyayi koma kwa polisi, chifukwa zikumveka kuti osi ameneyi kupatula nkhanza zimene akuonesera kwa mwana ameneyi, komanso a polisi amapangidwa nkhanza oti kungochedwa kuntchito ndi eminity amapereka jibalo ngati akupereka jibalo cha ku secondary school kapena kwa mwana wa ku primary. Tinafuna kuti pena budget ziphunzitsana mu polisi muzikhala reform. Polisi ya lero si polisi ya MCP kapena ya MYP kapena ya nthawi imene ya nthawi ya Weresike yozuza anthu. Aosi apandilande mkuchuka ndi mbiri zonyasa kwambiri, ndipo anthu akamakulankhulani mukumanena kuti iniyo muli ndi ma connections ndi chipani cha MCP ndipo palibe amene angakulangizeni. Taona lero mukumusunga mwana wang'ono ali ndi chotupa m'mimba, abale yake kulibe, ndipo mukupitiza kumalankhula mawu a mwano kumanena kuti iwe kwanu ndi kuthyolo kunachoka asogoleri oyipa kwambiri, ndipo ife a MCP tifuna tikukhaulitseni. Kodi tchimo la mwana ndilo kuti anabadwira kuthyolo? Taziganizirani muli inuyo kapena ali mwana wanu ali kundende akudwala sakudya chifukwa makolo a mwanayo kulibe.
nderero muzika mukaniza mwana kupita kuchipatala. Tiyeni ntchito zina zitikamagwira tizigwira with a human face, tizikhala ndi umunthu pachina chiliyonse timene tikuchita, tizikhala ndi umunthu. Izizi zimene akupanga aosi akundilande ndi nkhani yoopsa kwambiri, nkhani yomvetsa chisoni kuti mwana wang'ono amene chimo laje anangoba laptop, ndiponso laptop yozimamveka kuti alipo anangomusungisa akuyenda musewu mwana uja anthu ndikumpeza nayo laptop ija anabasiyeyo. Choncho mwana amene ujayo akuchita struggle, tikunena panopa akutha mwezi koma mwanayo sakudya, akuzunzika kwambiri kuja kumachedwa kundilande. Mwana amene anagwidwa ndi laptop kuchapima haisi, akuchapima polisi anamtumiza kundilande, andilande anapita naye ku court, court anamutumiza ku Vumbwe Reformatory Center. Ndikumamene akumene anamtumiza mwana uja kuti apite kuchipatala akudwala. Lero aosi apandilande akumuzuza mwana kwambiri. Kumene muliko Mulungu akuyendereni mwapaderadera bwana, chifukwa chimene mukupangacho ndikupha. Izi simukusiyana tu kwambiri ndi amfumu achiruwe akusite boundary uko kuzomba tikamapita ku Chikupira Primary School. Amfumu amene waso inu anduna ona za maboma ang'ono mukuyeneranso muazuzule kapena muayendere, kapena anthu wanu awaendere amfumu amene wa achiruwa akuja ni ku city boundary ku achiruwe, city boundary kuzomba, amene wawo akupanga sonkhaza anthu wawo amuzi. Ndipo munthu akangolakwa akumamumangirira pantengo, pahafu pantengo kwina kuosafika pansi, ndikumumanga ndi zingwe zijama sisira bokosi kumanda, ndikumugonesa pa ujeni pantengopo atamangidwa munthu ali mmalere, atamangidwa thupiro seri, kumangirira pantengo, kumpaka matope, kumuthira mazi, ndikumuthiranso chiteze. Amfumu amene wawa akuzomba achiruwe akuyeneranso nawonso ayenderedwe mwapaderadera. Anditu izizi za nkhaza zopanga mafumu sikuti ndiwo mukhawa watu achiruwe waya, aliko mafumu ena amene akuzunzika koopsa kuwazuza anthu awo akuzunzika chifukwa cha iwowo. Tinayenera tikamakhala m'maudindomu tiziganizira kunena kuti anthu amene tikuwalamulirawa nawonso ndi anthu amamvanso kupweteka monga mmene tingamverere ifeyo. Choncho nafuna Malawi ndiyambe ndi nkhani zimenezi za kuzomba za amfumu achiruwe amene akuzuza ma subjects yawo. Tikunena panopa kuzomba hospital kuli Nzimayi amene siku la mademo atathawa anathawira mu Chimanga, ndipo anthu anaganizira kuti mwina Nzimayi amaaba Chimanga osaziwa kuti akuthawa tear gas. Anamugwira ndikupita naye kwa mfumu, ndipo amfumu ndo amene anali pa nambala 1 kummenya Nzimayi pakana kumuthyola bondo oti kapu yake yasokonekera bondo sangayendeso chifukwa anayiswapo ndi hamala. Nkhaza zazikulu kwambiri kupangira anthu amuzi mwathu. Nzomvetsa chisoni ziko la Malawi tikuzuzana toka. So tikafika nkhani imene ya Prophet Bushiri, Amalawi ine sine wakumakhoti, ine sine lawyer, ine sine magistrate, koma ndikuyankhani zimene ine ndikudziwa ngati president wa anthu osauka. Bushiri uja ngati ati aphedwe ati amuphende ya Malawi, ngati kuli ziko limene lili ndi nsanje, ziko limene silikonda anthu ake ndi ziko la Malawi. Ndipo Amalawi ndife anthu otembereredwa kwambiri chifukwa tikamuyang'ana ujeni Bushiri uja ndi munthu amene muziko linolo amalikonda. Kukachitika any disaster Bushiri amakhala pasogolo kuyang'anira kuonesesa kunena kuti kodi zinthu zili bwanji, kupereka zithandizo zosiyana. Ndipo Bushiri anayenera kukhala munthu amene akuyenera kutetezedwa ndi akulu aboma. Ife timaonapo maiko ena, taonapo maiko ngati maiko aku America, maiko aku Israeli, munthu wawo mmozi kungoti zachitika zina zache amachita intervene. Komatu siku no ku Malawi, Amalawi ndi pamene amakondwera akamuona nzawo ali pa mavuto. Amalawi ndi pamene amasekerera. Motero kuti atangolengeza ku khoti kuja kuti Bushiri akuyenera kuti azipita ku South Africa, kunali tu kukondwa. Anthu anakondwera koopsa amene ujaji Munyerere chipako akaona ngati chani mwakuti Amalawi sitikondana, pomwe maiko ena amati akangomuona wawo mmozi
kuti khaya wagwidwa ziko lina amakhonza akuluakulu akumene kukupita ziko limenelo kukachita negotiate posachedwa pompano taona Tate Brothers amene anagwidwa ziko lina kwa ziko la America lapanga negotiate ndi kuwatenga the Tate Brothers abwereratu kwawo ku America. Koma siku noko timalolera kuti munthu athu akaphedwe motero kuti Bushiri uja akangochoka kunoko kupita ku South Africa muziwe kuti Bushiri uja akaphedwa. Andi tikayang'anisisa ngati muzonsezi akupanga ndi andale chifukwa andale wankutheka so kuti munthu uja anamudyera ndalama zache nkutheka kuti munthu uja amamuopa amaona ngati akhoza kuyimirira upresident. Koma ndikulakwa kweni tangoganizirani mmene amathandizira Bushiri ujayo nthawi ya ma disaster amakhonza kugawa chimanga ziko lose ngati 2023 Bushiri anapanga chothekera ku ziko linolo kulithandiza ziko lopanda masomphenya asogoleri wokuba. Koma iye sanayang'anire zimenezo anaonesesa kuti wathandiza kupaka na mahelikopita kuchita haya munthu mmodzi. You mean to say munthu ngati amene jasimunga muteteze lero ndi pamene mukupanga maupo kuti munthu uja azipita ku South Africa? Kodi maiko enawo amateteza bwanji nzika zawo? Andi ndi ziko lombesa chisoni kwambiri. Even ku South Africa Congo kuli anthu amati akavutika asogoleri athu ali Congo alibe chidwi chopita ku ziko la ku South Africa kukakambirana nawo ma South Africans kuti Malawi akuzunzika. Even mu Mozambique ngati kuli ziko limene anthu akuzunzikiramo ndi ku Mozambique amakhonza kubwera momuno ma Mozambicans ndi kuwakhapa anthu ngati chakujeni kumangochi kuwakhapa anthu kumakanjirako. Koma ziko la Malawi silimachitapo kanthu kuwalanda anthu malo awo. Koma ziko la Malawi silimachitapo kanthu. Ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri kuti andale ndi anthu oyipa. Ma businesses ambiri muno Malawi, even ma businessmen achita collapse chifukwa cha andale, chifukwa cha nsanje. Asamuone munthu walemera amayamba kumusatira akampempha ndalama akaamana ndi pamene amampezera zifukwa. So kesi imene iyi ya Bushiri iyi sisi anapo ndi anthu ena olemera amene swapeza so mavuto Malawi momuno. Ku Malawi kunoko sitima kondana tilibe mtima otetezana kuti munthu uyu as long as ndi Malawi tiyeni timuteteze. Taonapo anthu ngati ampinga njira jawo atamangidwa. Koma anthu ena amakondwera kwambiri mpinga njira wamangidwa zayenda bwino amanyada amene jakaona ngati angakhale ndi banki koma yeti mpinga njirayo amathandiza ziko lino akuthandiza ngakhale matimu ampira. So nkhani ya Bushiri mukayiyang'ana that is a political matter and it has to be treated with a political solution. And angachite handle nkhani imene ndi aboma. Koma aboma achendani aboma okuba aboma ansanje nkutheka sokuti amene akuyitirira nkhani imene iyi majuisi kuyithira mu sugar ndi nchere ndi andale omwewo akufuna athanene munthu ujawo. Ziko la South Africa ndi ziko la nkhanza kwambiri. Mukanakhala ena anzeru mukananena kuti uyuyu ndi wathu, you should not touch him, uyuyu ndi nzika yakuno. Inu ngati mukufuna bwerani tizayimbirane muzamuyimbe milandu konkuno ndiye kuti zonse zikanayenda bwino. Koma mukuziwa inu kuti ziko la South Africa ndi yankhanza. Daily mmamva kuphedwa kwa Malawi, daily mmamva kuzunzika kwa Malawi. Lero mukumutenga munthu wanu kuti mukampereke ku South Africa kumene koko definitely akampasa unfair treatment ndiponso mwina akamwalira konko. Ndiye mukufuna akamwalira akamabwera konoko muuza tinyasa kuti no, we are very very touched, we are very sorry to lose him. Inu zisiru kwambiri. Why can't you bring about a conducive environment, a win-win situation? Yonena kuti uyu ndi nzika ya Malawi inunso ukobweresani anthu anu tizakambire konkuno mulandu. Ifeyo sitikukana mulandu oya. And ine sindikunena so kunena kuti Bushiri yosana lagwa nkutheka analagwa. Komano ziko limene mukumpitisa munthu uyu mukumpitisa kumanda mukumpitisa komupha. Ndipo Amalawi sitikondana Amalawi ndi uja mwanache anafera konkuno chifukwa cha uchisiru wa anthu ena amboma kuti angomulola mwana apite ku chipatala anamukaniza chifukwa cha nkhani za ndale. Lero mwana uja anatayika. So nkhani iyi ya Bushiri sitikufuna kulowerera makhoti koma tikungofuna tinene chilungamo kunena kuti Amalawi sitimakondana sitimanyadirana timakondwera tikamuona nzathu ali m'mavuto. Asakwere galimoto yache yabwino paka
pakana kumusatira pakana a Interpol. Ndi madabwa kuti pakali panopa kuno ku Malawi ndi ziko lophweka limene olo anthu amankhoza kungobwera kunena kuti tabwera kuzamfufuza munthu ine ndikumpasa okay. Iniyo kodi galimoto yanu itabedwa munomo ndikupita ku South Africa, iniyo mungapite ndikukayitengako? Itapita ku Nigeria mungapita ndikukayitengako? Ziko la Malawi ndi ziko lopepera kwambiri la anthu asogoleri ofoira kwambiri, anthu amene amangololera china chilichonse. Even olonkhani ya malo kumene munati muisatire mpeza kuti malo ambiri akutengedwa ndi anthu obwera, anthu obwera koma kumazifunsa kuti kodi inu mungakapeze malo ku Zambia, mungakapeze malo ku Nigeria, ku Kenya, mungakapeze malo ku South Africa, mukapeza kuti zonsezo kulibe. Ayena amakhoza kutumiza ndege yonse yatunthu ndikukangomutenga kunzika yawo imodzi. Kaye awo amachedwa ati ma Israeli amakhoza kutenga munthu kupita ku America ku Afghanistan ndikukangomutenga ko munthu mmodzi ndikumakachita negotiate kuti munthu athu tipaseni inu a Russia koma osakhala kunoko ku Malawi. Ndi pamene mukuyisongezera nkhanija enanso mwina ndikumambera ndalama mu mbalimu kuti amene wawa usadanda uli titi tikuthandize ndife, koma mukuziwa kuti imeneyo ndi nzika, ndithu nzika ya ziko lanu. Tikuona alendo ngakhale azungu akumabwera konkuno kumatenga ntchito za Malawi pakana tafika pophweka ndikumpanga munthu ndikukhala MP wathu okuti siwa ziko linotu. Ziko lophweka kwambiri, ziko lomvesa chisoni, ziko la Malawi limene ndi ziko lotembereredwa kwambiri. So Bushiri asaphwekerero, Bushiri asaoneke chisiru lero. Bushiri wathandiza ziko lino together ndi other pastors amene amafunira ziko lino labwino. Kuli aujenuku, kuli Anyangulu, Pastor Nyangulu kuwaliranji uko, kuli a Pastor Rasha Zimba uko, kuli a Pastor Gondwe uko, kuli a David Mbewe uko, koma akapeza mavuto boma sili mathandizirapo ayi. Sanje beba ya si sanje tankukhala ansanje. Even ma businessmen tikunena amo muno Malawi tapita nolompite ku MRA mukaone mmene anthu akulandirira treatment ya anthu azimayi ndi azimayi. Pali azimayi wozilimbikira ngati mmene alili munyache wa Glare ujayo, Glare kulilongwe ndi nzimayi anamanga chimene chacho wa ma business, koma kuona treatment imene amalandira pa boda akamabweresa zinthu zimene ziti zitukuleso ziko linolo kumamuchacha ngati ndi obwera. Tapita ni ku Mozambique boda kumuloza uko kumukaone mmene anthu akuvutikira a Malawi. Kuli nzimayi wina ache kumene koko amayi yawo amapanga business yawo yolowesa munomo flower. Amayi amene akuyemwara zina lawo ndizachula kusogoloko, koma akupanga nkhanza anthu akulimbuli, akupanga anthu nkhanza akumuloza kumadabwa kuti koma amene ndi Malawi. So Malawi timapwetekana tokha ngati nene ngapeze mavuto muziwe kuti wakandipachika ndi Malawi, koma kuona mavuto omwewo opanga nzungu ndiye ndikumamusekerera. So Bushiri ujayo mavuto amene akuona akuwaona mavuto amene achifuwa cha Malawi. Tilibe chikondi ya Malawi wina ndi nzache, timasekerera anthu obwera, sitikondana sititetezana ayi. So amene ujayo asazabwere kuno atamwalira, azakamwalira muzaona zimene atazapange pakanatu God of honor, pakana state funeral lero mkulephera kumuteteza uje ni Bushiri uja kaya mukuopa jani, kaya mulini ndalama zache, koma ndinu zisiru kwambiri anthu osakondana yenuyo, anthu amene muli okubabasi chimene mukuziwa ndi kuba. Palibe chimene munga mpangire Malawi nzanu. You don't want to protect one another. Born Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ndengati anthu olemera akuzunzika chonchi kuli bwanji wosauka.